chi'n wylo am Sion Lle o gymeriadau a chreaduriad, dewch i neuad y ffwrdd a fflu, achos mae'n ferw ohonyn nhw yma. A gyda fi fan hyn, mae'n sy'n eisiau tipyn o amser yma, Gwyn Williams o Lanrwst, neu Tank, fel mae pob un yn nabod chi. Sio toi mae wedi bod i chi hyd yn hyn, Gwyn? Mae wedi bod yn gret i fi, de. Dwi wedi ennill Phantom Hard fedde, a wedyn dwi wedi cael Reserve Show Champion hefyd, efo un mawr, de. So dwi wedi gwneud ddiffyn o dda, de. Dwi'n hapus, de. Werth y siwrnau yna lawr o Lanrwst. A gwerwch chi, faint o ddofednod ddeithoch chi gyda chi? Wel, mae gennau cant, jyst iawn o cant a hanner o hyn, efo cywing bach a bob beth o'n yna. A faint ohonyn nhw ddoth lawr yr sioe gyda chi ar y daith yna o Lanrwst? Deg o'n nhw. A dwi wedi gwneud pump entries i mi o'n, a wedyn gas i cynta efo nhw'n gyd. A ail hefyd, a Reserve Show Champion, so dwi wedi gwneud hwnna. Dwi'n hapus. Chi weld yn hapus iawn, a chi weld yn falch iawn. Beth yn union ti'n gyda'r nef yn un, chi'n gweud? Mae gen i ginger bach fan hyn. Bantam di hon, hon di'n un sydd wedi unig, de. So, un, reid ffond o hon. Mae'n edrych yn ffond iawn ohono chi hefyd, a gweud i wirthoch chi. A tan pryd i chi'n mynd i fod yn y sioe, os yw pobl moyn dod draw i neu a ddyffwr a fflu, a tan pryd i chi'n mynd i fod yma i bobl gael i weld? Dyna i'n mynd adra heno, pedwar o gloch, so na fo wedyn, adra'n sbri bach. Wel, diolch llawer bris, os ych chi moyn gweld yr dofednod llwyddiannu, so llongor chiadau iawn i chi. Diolch i chi.